и тюкюннен кюндюк рэчилер. Мене хеха бу алгыстах амма тонатыттан тақсан эребин. Хассын бу манна бу үтекеннах түхілгаға амбастан олонқа хыға ұхылдыға. Бу ұхық уратылах, тоғы детаққына кулун атақ культурата ден концепциялах. Тоғы кулун атақ культурата ден бол бұтай, оны бігеге білеген Иван Федоровичтан ұйтық бұт. Тоғы де кулун атақ культуратын Он у кулуна так сирдин, биллен трота бихая мегаласка бар, хэп, он то не ти кулун, ол культураны, ол экспедицияны кини баратун кулуна так культура та дианаты блади, ол хэм бу кулуна так культура та келинги этап тиха, хэп, бихая улана манна аммалухугар уарайга, уанна болгурга сирдик тиен сирге, кёстер ол хэм буллана келинги бу сирдикский этап кулуна так культура та дианжа тухнчахалнан келинги анра тутюр бихая костюбит ол бил экспедиция Тюмигунен археологическая раскопка, тюмигунен костюбит, септер, хебиргеллер, той, хиттер, сахак, тыя, эти раскопка лага костюллер, олихен будя бы тынчек ренесыл, анра, тюдюгар, амма, хиригар, отугар, кадиктагана сахалар, олар буттаребит, он ол культура, вот бихеха, кулунатах, культура таден, аттанар. Он на бы их тухаться уратлах булари. Ой, бухих путатов, рад, тинка вся эта холосельбе, колобра, бихиха, бир, урат, как сюнем была, бихиха, народный художник, пут, Михаил Михайлович Носов, ургуйда, вот ургуйдален, ургуйдарен, тилиннер дебит. Он тут не хелепи, баратен, букини, кини, хартинатен, тилиннерен, хасен, театрализованный, джую, кадрюх тепит, санатан, этереви, полаха, кюха, экран, на ноле, мека, стюх тер, сака, хиринолог, доктор, барон, мека, джую, не кадрюх тере, бу Носов, пут, картинал, рахадяхта, хорду, бу Тиллибит чакчилара, тиллен жонга хергега таксалларин биги норот маасадар бидим бары оңордулар. Хэп урут туркатан бу келинги үсүлгө бары олок түмсеннер бу маны күстөктү күлөгүтүлүнна. Мана таханан буллагана бир уратынан буллагана бияка олонко персонаждарын күрөгө дениттилер. Сеп бу эми урату көстүк оло бура олонкону толору болбакка чолан дебут етерлизоуна персонаждар ырыларын толору болар. Бу манна улланы биги эми билдер Российская Федерация төлө деятелям. Кен тут тарки хибит режиссер Федор Федотович Потапов атынан ытабыт. Мана таханан буллагана биги Крым пабытын өрө тутабыт. Хэп бары тон номной ме билен олор-олору улу. Сүйс он бир Крым пабыт тенгенен оннен бихеха Крым пабыт нами бары оңхоннулар, күргөмінен бары оннюллар. Бу эмен седек көсті эмен тон бихеха онна Крым па түхілгеті чолан бұйыл эмен уратытык, атынык, туспа, бәйлері түхілгеленен масарда да болуын, оннюхонга да болуын, масар классар да ытылдықтары Крым паға. Олихенджа бұл сақа төрейт, үйге түгін инструментын деққа, аха, Крымпаны өрі тұтан бұқырдық бігеге аттан тұрамыд боттын, аны ванам Томскайыны, Сақы Республикан культурдың төлі әуелі әте бігеге бір дөйділі ақпыд, Бахалай Алексеевич Неустроев, әме культура төлі әуелі әте бігеге әме бір іделі ақпыд, аха, амма кен тұта, норока таптан баян басқа ден аттығылар, кенеме бұл Крымпаға олыс күсті әуелі ұттылар. Оны таманы тағынан тұқ, атында тәрехенлер бір барыта сергек, Серге, оннотон кратык бәйлері туспа оллағы сияқ тәрәхінлері білімні сататы бұд түхі қиық барынан, оннотон қайық, оттон үші тәрәхінлері көріктірі дегені бін, оннотон бірі сөбелетәнін текпін бағары бін, біғеге нұру таптылағы ғырғыта, ұры ғұриятшы, амматын ғырғытынан қоғаннан бәртегі дик үшігәді қоғой бұд, Ольга Петровна Иванова Сидоркевич кыға, Ольга Гиляриевна келен сарцын кеха, ұғық кеха, кехаңы сөрюңе ден, Чуге ятин рыларынан эме консерттер хеджар. Сэ бир үйэнэ төттөрү бар яккара, онна хиппилигин мин наха чуе тэрэхэнтэн тиэн келлим. Ол буллагана Виктор Васильевтен
этнограф, ага, нага оголучулах этнограф. Ол үлелерин үйретен эхиги кинига тахар бут эбиккит. Ол үлелерин үйретен атта бихи кинигалери тахар дебут, ол курдук кини үтюете бихи хаттон күн бүгін бу кэнчарит чак олус тиян тухалах, кини боллагана бу Агапов ырыларын, олон кохопут Алексей Агапов ырыларын, устингариш ноқсороп, лан калбыт ырыларын, рак Гарвардин институтуттан баратын булан талан ол записьтерин баратын берен, ол записьтерин билим буллагана бихи Виктория Георгиевна Григорьева баратын нотага түхерен сеп, билигин олоқ ити симелиен эрер, кехтен эрер, умнулубут матиптар хагаттан хөргүтенмит, бихиги оттон жонго норока хаган ородугар саңаттан хөргүтен белектир кехтақпыт, ол хим була үйреттибит ага холубура ол матиптары, ол хим буллагана бихиги бу Виктор Ефремовпыт туга өңөтө биха оттон осанан амма жонугар эре болбакка хака жонугар эргетигер олус элбах сахара жонугар болбатак отакине элбах омуго үйрөттөгөди анан була олох уникальный олох жикти материаллар жикти материаллар аны тирегаремен отто бигити 10 кинге осанан олонко ыгын чечитинен биги 10 кингени сүрөктө этибит олонно биги үтө жомутта тустарынан кинге бар олонко текистери да бар олонко переводтары да баалар хеп ону буллагана ол кинигелер быстыргар ити кини оңорон калбытлар бут үтөйте институт гуманитарных исследований дээн барди чинчер институт бут ол кинилер ола каз бидди рукопихемия баратын манныг олор чиңээн олор оннор суруян бечаекке тахардылар ол хин өңөлөр эми олус улакан беттеке үч ай олок көмүс күндү материаллар болан тагыстылар. Ага, оннук курдук, нага ымсырдым, оттон тиксерини биттик. Оннук, ага. Онтон бу билиген эмне олох кырайы олохтак кырайы үйрөтөчү ол кына мамбета оннук титултан олох акастанар маннагы ага устар түмсүйлөрүн салаячы да. Ага, Роман Александрович. Ден эдеркиги бу манна бир үчөй байы көхүйө тутан турар. Манна кепсиригер көрдөйө кайынгара туох көхүйө тей бутугой. Этеге эне тун бу ливер тутан турар оңгун бу амма аборутта атойуттан оңгулут. Көхүйө биле тохтан барды. Отыла бар бутте. Окурдук биле ылай урут катат соох от хаган баттар. Олен баран оттор мулдала манна көмөргө уотулан барандар деп анда умулубадын гана уматан агалар эттер бу була кулунатак культурады хырдык атабыттын буулуу афрагменттын ачөлүгөртү берен ачаран 21 век Софья Трофимовна оңорон бияка бу амма уз атүмсүдүер атүмир ухары бутер деген белекоон буда улаты тихакытылгар барди уотула келбиттен ону кытта хебестак болон септу хебестак болом була милина эпидим курдук ылай от сок оттору мулла алланы биле отула барал ону умуллордулы атүргөн бады тиектерин ада була жээлер атүргөн бады латта атөттөр аттаналар бу аккалорон бомун атотостаг акөөжээн тугадыр ону акөмөрүн эмени хеллер таби устар инде жибит оннотон атимир ухара буды мантанылан охокпутун онтон уматабыт кататынан уоппутун хаганылан той борттон а том маныгытта кастааны атын эттер болулуптар ону кытта темир кыптый бар ол кыптый мулана быйылгы жылгатан би бу олонко бар темир устар кроктери келдеттер дибит бу кыптый учоны да быт эти хеттонусулага гоголев экспедиция тер Анатолий Игнатьевич Игнатьевич экспедиция тер бу буттара ол кыптый кытта огро муну той хеттер им булландар муну арзалин кентемна бравина анализ оңорторондор бу ыл кулунтутар ыйга каленна манна олонкон пыгатыгар бияка справка атаар да анан ол этерине тыгынча сүз он асылда ол этер 12 сүйеден булла 12 сүйеден олох такастанна ага ити истагыт улаата хакалар манна 12 сүйеттен олох сүйбуттар ден анан туох ден кендеретелер вещи ножницы дилер эти музейга экспонаттар которые онтон би атемир устар була би мында афса хок болла олин тохте холко бар кыптый ден атты бит олин ото кени хоптугур ото муста онто холко асакарыгер хок болла олин холко болла на
Калиевалар, она та, хакам уго уникий сюжеттен бе, а то намуктар гетер гимсен, киргенен, культуралах, хайдилах, улхан намуктен, а та кастерон намуктар буалар, олин та, хакавот, а жона хергете кордуни хиттин диемит бу, устар кроктере келдер дивит, бу капти устар, а жилерин оран алыктара, оне истенен не бит, а то енту хуга киреннер бу фильби бирчегла. Тургуту мороктары, ен арас атаңастары, атерилери, атостары бояндар. Эти темир устар детінде, бүгін боллаған беге Михаил Алексеев ұғылы бұд. Онны боллағаным анны колоқ көхіңі темир бар, кенеқа. Эти әйге бұлыргу устарғы кені болуды тоқтеханы. Тобе неген хавағалы бұд, эти ұлыған аболгу болуы дейбіт. Оны хорақ ұжығын әдер бар. Юхеттен атөспедеттік болуы дейлер, адагасылық бұл баға. Тоны, енді Улухан Болгова бар болғаны, адын ұлыс, әді әбілу еңірге Улухан Болгова барлар, әні сүзбе әні келілі. Оны күрдік болуынып, оны дагасылық бұтын. Хақалар барты бір ұмы, әтін әтінеген ұлы бұджанна бұджан дагасыны бір ұстар ден. Ол күрді. Кенлер ачап ұстар дендер, онтан бияқы манда екен нәхелегі бар. Ачап шалған, онна хатағай нәхелегі бар. Онтан хақамыққа чап ұст, онна хата ұст ем бар де. Ол күрді бияқы хатағай кәме ұст бай олып үстері, онна тоқпыды ачап шалған кәме ұст бай олып чап дендер кенлер әме. Дәне әме ұрулы тұллар балылар енді. Онны күрді отта, әді Улухан Болгой Это был голос на хакатанахтирде. Очень на хайдах. Ты мертен уганахтирде терволодиан. Улухан, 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 на хасе. Кню бы ухарала. Эльбах был на рулиде. Он на... Ты не... Абухаран таранда би. Эбу гулебит улухан. А ты мертен уган доктор. Он на там би. Устар бевит. А то хтене девит. Би. Эбу гулебит. Бұлғы ұстарын ғымбұттырын ғымбұрын әрді әтиелік бітте ғанана бәйбет олиын. Кендер албастарын бағалан, кендер әбілейлерін ачыңайдан олад, үйрәтін өлелі жауы білейін. Атон әтиек бітте ғаныңын кендер тоқтары. Аннан тәбе ана ұға бұд, акарайвет табыд, историк табыд, музейн табыд, күскеме олар бе. Наха күстәқ кревиетті дақыт бұлақ. Әйге бәғіт наха энтузиастырғыт. Тоді тәққәті үті кенігені Виктор Николаев, Виктор Василий бұдақ қасығы. Үті мәні кревиет үлеті болбатақ, мәні музей директорын үлеті болбатақ. Үті жақсы наукаға олық интерестәқ кейіп. Дорған түхілгеға ойулақ, ауырдақ, бай талым тұллақ, ұрыны толыратшылар, мұхыннылар, сақа тойуға олонқоттан төріттәқ, сиерттен тұмттан селістәқ, бұ сақа тойуға беге ұрыққы онына біліңе олық бұтын кітары сетемнер, амма ұтық сириттен бұға қолбануға тақса бұд. Бұ сибілген манна тойсуттар, мұстанлар күн көрсеқтірі. Үте күнен Жанна Григорьевна. Үті күнінен көк экраны көрі өтшілер, үрін тұнақ ұғықтарының бүгін аммаға республикалдағы олонқы ұғығынан бар жамытын ететік істенік ағардал ебіт. Оныттын бігі бүгін бұ тойық күрағын ұтары тұрабыт, күн бүгін күрақ бітігер сәтті оң екі бір дейлен толыра өтші, оны жекергенінен сәтті оң түт жекерген сұрыттарын тұраш. Бұл манна күрек бітігер, оңағы сағыттың үйе састақтыр күтталдар. Олы ғұрбұт неманан 5 минуты толыр оқтақтыр. Оңнан жекірген білігі сағынан қатшақтан мат. Оңнытың
күрәк бидин ытары долгуя үрен белемнен турабыт. Онна бигеттен бир дойдулах бит Екатерина Иванова народ рехта олон кохут тойуксут бигине атын үйтетен бу тою күрәктер ытачыбыт. Олен бу республикадагы олон кыгын чырчытынын бигине бу тою күрәген ытар деп ытагы тептерден тойорун турун сөйлеһәммит. Бу белемнен келәммит ытары турабыт. Жанна Григорьевна, онтон же бу састырттан, кысастырттан бу тойк күрегер кытталлары онна бу тиемелерине неген арыксарды. Күрек битигер онна кысастырттан үйе састырттар кытталлар. Онтон тойк күрдүк айылханы тоян, оннатон биле олугурбут неманан толуру ден болар. Аны кытталчылар республика арасмындыктан келелер же. Арас мұнығыттан бары бұл қастылуыстан бұл заявқаларын берін тұралдар. Оннатын сеттуын төттен әлбәк күттәтші дейханы бұд. Әйге қайдық жа жүлдер бұл анна қытый. Манна күттәтші қуалағын көре ғытту, тылын өхін бер-бер келей ғытту, бейтер қайдық бұғыл ақтық барары бұл тойық конкурса. Отын тойын сүбе бітер бейхаға Александра Васильевна Васильева кене тойын сүбе президентілі болар. Сақы республикатың культурының тойығына, республикатағы Норой Тайымдет онына социальный культурный сайды автономный тәрелті фольклорный сүрін специалиға болар. Кене кітті бірге үлелі ақтары Лена Митрофановна Егорова, онына Анастасия Гавриевна Белелупская. Бүгін отын кейхе 6 жастан күрекпет сақыланар, оннатын кейхе 10 ғадылы көрілілуеде. Ағысын 2 жастан 4 жастадылы түміктек тәкпетілебеді. Оны күттатшылар 5 минуте тойалар дейтінде? 5 минутен оқық тақтыр. Әге әсе бұйылғы олонқа ұғығығар тойыққа, конкурсқа бұйығы дойды бұтығар жекерген сылынан себе әстен, жекергенлер әме күтталарын ұчоттуыр әбеккет, оны оқа бұйығы индивитігер сыынаға мотивеевтар жекерген тоя туралларын білігін істебет, кейіндері күтары ағаяқ минутенден кәпсет еқпет. Сүйчігей бігін невітігер Матвеевтір жекерген мечия, ұл ете мечия олаттарынан Даниэл, онна Юлиан боланнар жа тойықтан иғетінлер білер, кенілер бұ күрекқа әме күттары тұралар. Мечия жа бәғыт жекерген тұғынан күп күлгастық амбастан білгенлер еққа. Өте күнден бігі Матвеевтір жекергеттірі Юлиан, онна Даниэл Матвеевтір. Мен мечей демін, Сулғашыдағы Христебер Мақсымап атынан культуры кенігер ұл сұрын салайшын өлі бейін. Аға, тон оғыларым бұла 9 класс, 16 класстар. Мечейем, әмбен қасас күттен тойағаны, онында оғылар күн жақастарыттан бұл тойық күрдік фольклор бір бай жанрыгар тойырғы береттің. Мен бұлана бұл 2-ті 16 ғылтан Екатерина Иванова күрағар күттары. Үйәріп пүппет тойык, оны тәңе тұн дуыран дейін саңа бөлік арибытым фольклорнай. Тұн сақабыт именна сайдарын тұғығар, оны тұн бұ күріпа қолыбыра дегерен бір самый туттар инструмент олади кримпа кылгак бияха одну күрөтөчүнөн болалар аны Ванна Томская аны теңе Василий Алексеевич Неустроев баян баска келен бияхага бу дегерен лагырыгар маны кримпа үйрөтөргө үйрөп битире аны теңе аттан мийин бу тойукка эрде
вихаблюге улелир дахпене, айтел михал на мой тохонова манек тоих тургуй рептесе. Оно тенгетта мин бу икитинчуан тахлака келем баран ол бихи бабит бирдо лахпет норотыры хита тоиксута олонкохут Екатерина Иванова тохтарын тоигун тойбуту алдан ден. Ага, оно тенге там бу аландай куландай бухатыр ден олонколо кине. Ага, Екатерина Егоровна ол олонкотуттан кыталык кыз болбутум долгуручан коден атта оны тон тойктабдым. Мичиен тонже бүгүнкү конкурска эхиги кандык тойугу тоян эхтиндери ар турагатый. Бүгүнкү күрөккө же келгенден алгыс аммабын тоюунде. Августаг аммабын тоюунде аттак тойгу тояры турабыт. Улаттар кетен касаатан састырыттан бу тойкка уйдугут. Атан түрөктериттен 2-3 састырыттан уюлан тахарбыт. Тут мы бем лыр волам на тоглор, но ну курдук рега ухуян сагалабду. Она крал дактеритен ансамбл, теребите мол ансамбл гакиллертен сие вае коскар арга юретен. Эльбаг ансамбла этим эрде добун доран, оно тенге урдел ден ансамбл бутан олор булана арас норотарикетлар нага болбу конкурстарга ин хүндан гран-при, оно тенге лауреат үрдүкатын сүген келбиттере. Даниэль, кас класска үктеннин, онна же бутту той эргін тәйбілігіні? Идея көйнен, мен Матвей Даниэль Михайловичтен, мен 9 класс болым, той үктүрбін, хөблювен. Ақсыз класқа мен аландай-куландай ден олонға күтті арпытым, олонға лобын, олыбын, енегінен. Даниэль, онтан ән бұ туа ерген доғыттарың, таварыстарың түйе әргейлері? Доғыттарым күтталар. Хатырдағыта бір доғырым кәлем барын тойыққа олонға күтті ұта мен бәм. Әме тойықтары жауын. Онтан бұ тойықтылың өхін түйе түргенік өрет әғаны? Мен бастан тойығы құхан күрді көтәуін өкіттен матыбы күтті өртәуін. Бастан ұшчауына құхан күрді көртен барыңын, жабу коласқа рарар болаңды. Онтан жабы хеген дептігер бұ Юлиан, ол сүшігейді Крымпаға оңу оларар. Кені қас сағаттан жабы Крымпалыр болла, Мишия? 12 сағаттан Крымпалыр кені. Ато Марын әтен ғарбудың күрдік, Василев Севиш, Баян Басқа. Лети ұсақо ғолып дегерен ден аттақ бірайы күрі бітімсі. Ол бірайы проектом намного и килы левите, она а раз республикатан оглору хомиену бупут холбра юхе блю курат курду киттен, она чоропчитан келенер оглор хдюптер вибевести, оно бупут, оно мастер-класс бупут биахага Василий Алексеевич булана сахалы именно дегерен лагар улади, олгин дегеренге именно чугас инструмент биаха кылга кримпа болар олгин келен бу сахалы инструмент Кылғақ Крымпау еріпті. Жәм, білігін көрәтшілер біт инілергер өссе бірді туайын ехтіндер яққам. Әгіні көрінлер жә біғігі сақабыт жоны олығын сергеқтері дейін әрене біт. Жәрін. Абыл Иваны біт. Bye.
Бирхека эссе бир кыттачы кыттыгар Гаврил Орлов усалдантан төрүттөх онна жа эми тойксут болар. Үтө күннен Гаврил. Үтө күннен күндү бүгүн банна аммалуугар өтүк маны өлжит болан келен өлжиттар эжер. Бу улон кобут үйгар келбит өлжиттарга амма жонун сергетин адыттан. Вонна сатага нэлегин жону надыттан, вонна бэм апыттан, ити истин агаддабин, тириэддабин. Вонна томбу бүйінгі түхүгге қадақтаны барыты табылынның, табыгастақ болуын, үтіені кәрені түштәтін, жоңның хергені алғыстатын барыты тухалақ болуын жән бэм бағасын абын, тириэддабин. Гаврил, ән қанлық тойгу бүгінде жеретер бұлан ақыны? Это мы кейхатан бастыкы тойуктар болуқтақтар. Жолынны бейм, это бұл үстін нұқсарап мотивгар олығыран. Оны тым бейбіт, Исидора Дамыш Барпаламиев салаяатчым, культурам үлейте, бұл бәлім нәбітінен онан жәрті ойын боғойылан ұлан көріқті әқпін. Қаңыттан тойяғын дей бейін? Это бейм бұланы бұл үйәр білігі бар әдебітімсек, олынны барамын тойын кәлбітін. Он там был бегаем болана твака тогустом тогда Сергей Зверев кил волн тюхлгатигер хаямен илламен он твоямен он аналат илламен то бы канатта на кален туравин. Кинем монтан тоюк чен да усту гебит кине албакта юретер тинга тинарга хайга дровиане дагане тупсарнарга то. Секреті үлбәл әлбәк. Оның бұлынтың сақа жөнің сәйгетінді бұл сақа тұйына бар бұлғаны түкі тұйын сөбәбет деймін саңығын бәйті үйден әрін білі. Бұл әтелі бұтта. Хақа кейті оғыз құлды дағаны рүйіт, аққа олды дағаны шеелдерін ұлапынан барады дейін. Оныңтың сақа кейі тұйына барыда бәйті ұлық Огурно ми делапин, сам тоа кренарно сидгео околу лајтин, вонна жонуките халери лагали лајтин. Тенеги нам воблин пиенсиал ровун, вонна олтана спортзалка директе дивин, воне бием обигар предпринимател дивин расуна. Вонна се бигар тојер боланди. А тоа бигар тоја вон, вонна во бигунемија тахасин тухгеган тоа аммам тухгетигар кадјан атан троментан олон колух тахпин. Оны жегергенінен еме олың қоғыттық тақпыз сәтте боламыз. Сенім, күргіттарым, күтетім, оны кергенім боламыз, сәтте болан. Сәп, Гаврил жа, бүгін көрәтшілер бітігір анан тойын иетіндері яққа, бұл олың қоғығынан барыларығар әғарделерін, әғардебетін тердіққа. Жәнді қылға соғыстық тұй оқ бұд, тұн қадары... Күнді доғаттыр, аммал ұттан істің әғарды бейгі бұға қолбану бұтығар, қолбану бұтың сағалы бұт. Ұстар әті үлгәлеріттен олық ағайық мүйтен нұрат түгер бұманна жа верулі ақарылыта болан түміктенне, оны жа ұраты күнді доғаттыр. Бұйыл аммал ұғығар олыңқа ғығығар бұл ұстар түлгелері, осынан ұстар түлгелері де ордық жон сенгәрейтін оны болғымтанытын ұлар тардар денетекқа бәлетекқан ады. Оны то бұйыл қағынтағырдағын әлбәк күттачы бар болыра бәлетінер, оны жа самай ұратыта ден күптіғі оңыр ұқтыра. Маңды қанды дағаны қағандағаны болып атаға. Бұ тоға маңды күптіғі бұйыл бұ аммал ұғын ұлан қығарақ оңыралдыра бендер болы қытына болғырға 12 сүйетағы күптіғі бұл бұттыр. Оның ұлантын ее оның сеттерін ұл бұттар ден әтеқынады болар. Та білген хасыңатын жаманна лоқ
үрің тұнақ ғығынан ағардалиевін? Түйәке әнен, әгінем е. Оны герман ән бұлағына үйерін әште болар бұлағынды. Игнатий, жа, бұ ұстап түйілгелері, олонқы ғығарыты бір білілер, онына болғымтауын тарыдар сер болар, хасынғатын жа ағалынар тұқ түймақтар болары. Оны әнен басығын тағанды бұманына? Білден тұран, тұң Хамы хүрінің тоқ бүтті хүмақ бет ұлықтақ тастан, амма тағаттан темір ұхарын тағарықтап. Ол асын болар? Сарсын болар. Ол онна манна үлі бәу ұлық бүт. Онна бұ үйретер оғыларым, үйрен әдер оғылар күттіқтара, білге үлілі әдер ұсыптары бүт, манна дә тәрәхім бәу ұлыға. Ата бұл ебілген арылығы болан бүтті де, манына жа білден тұрар республика разымынықтарыттан ұстар кәлілелер, анықтан көрсенгі тәйге білден тұрар сен бір білсеға, көрсеғат бұллаға де. Оныттан әтер әп олаққа, манына үрдік олақтыр бұт әме бар әтілер, Амалығын Бағылыға, Сергей Василевич Месников, Болақтыра дейді, Герман. Ән студиоңын? Студиян, аға. Москваға өріне жөн предпринимательство кенер. Ты урбанит деп күдіктің? Аға. Қағыңыздан, маңдық жарықтың ағаны өні түйе үшуге темірінен оңғырыр? Темірінен оңғырыр, конечно, бәтін-бәтінен тұқтақ, маңдық езіскенадақ. Но 5 класстан жарықтына бұын, онына дашпор жарықтына жөн бұ Үші бай интерегіне бәті ғанар азартын тұқтырдақ, мәмендердақ, ғолын интерегіген жүркіна жауын, оғырауын. Германа, бұл қолғыра көрөбет, теманны ән туға оңыр бұл күні бағылсы көддір? Бұл аңылары, Паткова. Бұл де? Аға. Оның ол тұқ, оғы бұдым, ғоздадер. Атақ білін батиялары оғырауын, бұяғы оғырауын, закастыға, біләққа. Түйі түргенің қоңырауының қолбыра бұ мұз тұға бар де, әнер біле алжатар де, ғамай дәребіне ағаты ғыргар тұттар тәрел. Атын, намалының қаятыққына 2 урокынан ұғырық қоғып. Ол де 2 күн? Ағық, бір күн егер 2 урокқа ұғырық қоғып. 2 урокқа ұғырық қоғып, де. Үші үшігей бұл әді білден тұрар жаңа, тұқ надан екі еттен маңында дәнерей, қаны қажысты ба? Мен құдық үнік боларымды әбетір қанынық. Самый главное баға нады. Бағалақ болқына, конечно, оған түйеді хата баққын ең, но хим бір үйерінен ең. Үшіталлақ маңында Игнат Александрович құздық болақына. Оған бағалақ болқына да, самый главное. Ачана барта табылдар. Үшіталын әлбаға әйеқі сөбәлер, өйретер тәкәйір бағы ұлай дебатты. Игнатий Александрович, әнтен түхел бағы оғыны күн бүйінерілді өйреттен, оны түхе оғылыр бағалақтыры, хатамнилақтыры? Сүрбес ол үлілен кәлдім. Бұ Чапчықан ұскола тегер бейбіт олақ сарны бұтына сөген ұскола әрдену коллектива ұсеті тұпып бұт. Ол ұсетін тұтық бұтыттан ұлата күн бүгін ерділі ол Кузин Савут Лентурар, он новый Алаттар Юренеллер. Авторская программа Хурибутум, о программа Кеннике Хайдан, Кенген, Тупсарлан, Млин, Юрях Министерство, Республика, Юрях Министерство, Каян, Конгулян, Млин, Урок будет на Мерилле Понтер. Улаттарга, без класса, у Амириска, Дери Улаттар, расписанияның ұрақ күрді кәлінің. Ол еңіне әбі өріқтәйін бұғытынан әтім, әбетті кейі құрығық бұғытынан әтім әтім. Білген ұсқолыны бітерер оладтар, оған біліғі бітерерлерігер экзамен тұттарылар. Ол экзамен тұттарылар оғанна бір творческе проект оңғықтарын көміскілдер. Бұл қанық темірі әлілер немалары тұттан, оңнағыр қая неманан оққолларын күтті кәпсей-кәпсейлер ол үлелерін көміскілдер. Ол көміскі әбеттерін түмігінен сертификатлалар. Ол сертификаттары білеген тоқ немалан тұрар. Кузнес ұрышны көп көп тарова разыра деген. Бейхақа гидравилическай, пневматическай мола теген де оқ, бей олақ әлінен таптайын қайы Мәйім өрекпінен, үйдебінен начальный класс ұтталауын. Неғынан үйреті арас немаларын барытын тұттан тұрын үйретебін. Қоғанды үйретебін, үрет де үйретебін, ұны хора олар үйдебеттер.
что это у нас литература, что ли, ингиндилля. Осколов, эти волны тону челаты мне, осколов нучитлда. Раз у мук отобеода бар, раз у мук отобеони уреттим, армян, бурят, бого, нуча, литовец, латыш, эльбах, эльбах раз у мук отобеони уреттим. Но раз у отобеода баллар, хоро, дэн, луна, хоро, биллентуран, хоча, сестава. Он давал то нехин барларин, катеннаран, барларин интерьергеттен, улустагы, республикатагы, межрегиональный, шаг будущее, пока шаг будущее, где олимпий, то технология олимпиадлары, катеннаран, он, альбах, улухан хит хилях, оголар баллар. Блин, да катталлар, оголар уверенеллар. А то бумага, хлопра, он хоктор был, бу, блин, кардирю курдук. Эн он хоктор мол батах, юрнячлер на он хоктора ди. Мане чаха нык тимиртен онро готу юксун сүрүнөн. Бу тимир бралывы тимирдер. Юкча бияте улухан терлите барате. Нехлек бидин тутан олор бут урочил кош техника диет. Ол тимире терлите эхилли бидин кэнните мүтүнө нук ыхылан. Хотакабыта, оно од нелегпи тох екологија туне неми е кидеа кактахта ди. Ол темидери бу хомијан агалала бу колабор ол гвозде јуру корио котиншеп тоа турат темири корите бу кидеа им бајтери бу табе хобрало бу темирите оран агламу бу тоа тахра тера. Ја малџестер ги биле и кистин биеренги ди екологија харстаха неми. Аха, оно ол нелегпи екологија туне неми е расли бу пала, оно ого бејте ми од неми тубете улелир хестан кирам барер. Кандидаты, Игнатий Александрович, это госдаёр будет, это кочерга будет, это сухое дело. Эх, это дело. Они были на Кулюке, они не могут работать. Бо Германа холовар, он работал. Кулюке не бегает, иллы бы табир размер, но он работает холовар. Блигин, иллга, банника тухуна, кылга соус надо, кетит тумуста надо, гаражка ме тухуна надо, эти теплица тутулда кылга семья надо болар. Иннаганан, эти ого, дега тутулла тарели, Арас корень белергемия уретер. Он это пипикудок, осколовать нучателлах, не но он нучалы, хакалы буквен, не нук уретер. То он на юксун хакатынын ингрехатан, историйны кепчен, туран не бу атбаку, осколовар бу атбаку бу куранне. Бие гордивит бу свиньерне подко. Ол боламаран бу подко бу гордивит табия о подков дивит. Бутте. Бу атбаку волана бир аккан орогарян, тюч стукан ораан билле тура. О була мра, а не матен, и кенги була. И кита лохан, и кита кара була. А туя на ухута нуга вит. Хаха хлгата, каха нахир була, и не туя лохан. И нянганан омарогар, и не ике атен. И нянганан, и не билин тиха хэсту ватер, холовур оган интерьехемия. Уларияр, билитер бир була. Оғарду. Анча мага ол биле таа хатар тимире кии көрдүр де кии бул бата булоди тоа ги олдорго сурдаш оди кити нигаландар бу жонго надалах туттар терели онрогоди самай манна же биле тергил эн күндүтү ханыр уандатан онрого гирхан булу эбетер удургу булу ханык онгок пари манна үлетнен гирхан хогус бу баккоп билен туран бу катар бит тимири токурутан аны манна бу туах оксон үескүдү оксон Ол оқсамайын тұхоғытын үйтін дөліғын. Мұнна бұ темірі ұханы арас немата, әлбәқ. Ондан қолы бұл мұсаннер оңыры болақын әйінне немата арий бұрысты ұйығыз. Онда мұнна тұттылар, ұстетер тұттылар, көмі тәрілдер балар. Ол оны тұттанғы неме оңырауына. Ану тоа тимиртен урате биеха бу хобра мастер ми е баллар ди, бу слг ден биеги онгогу коребит ди, вирнечен онгогу нунда катија чаран билен турар хека катија та чаран хоба биеги хекта вапит, мана ми тимирен махана не ми е хайгит. Бу бие мастерскуј битувар, осколехина мастерскуј битувар, Михајло Михајл Викторовичен, нуна Артемиев Илија Василиовичен, технологија што ларе улилдер, малу ста тахар лахте улилдер, бу кинилер маска огону ујуркајга индексиран уретелдер, билен туран уонна бу ујуркајтан, бу шуе бај композицијаларон оттарулдер, бу корелге шуе бај бу атсулге. Аа, шуеги? Аха. Бо мен нагодари мен нха таттаран алуш шојдек хестан уренелдер,
Вон билен туран менне бу учтал оролым я түрде аулахан. Колбур бу те уже кайтан жетип итти. Мен те наставник учтап бит. Россия өрәгәрәйтен бошотта үләһәтә Михаил Викторович те уже кай Михаил генәт хакылы. Антон бу өрәнәтче мин бу снигем Герман Кадышевский Герман Батыяген. Тоя хакыны бастан Батыяны комиска битә уна чөрүннән Батыяны заказка уны белек коңгорон үлелик. Оно то беги бо манда колбанару, а кете хату дапна ти биле юрила харлы тумикте, мен кенде жан келе келе бу мана ордуга итарди. Бу билгин мандыга наха туттубаттар ден беле тек кабда, бу күлүлар. Билден туран чок ди. Чок олар. Чок олар, ха. Бу сымсыя, бу харан хакалы беттен тулбут умнуланыр, сымсыя. Маны урут бие бәләр бит алыс үшедик карайын тутталар эте. Урут самавар өрүлөр эте. Тажа. Олонну туттулар эте, ха. Биле ылан баран. Ха. Вот. Деген аттан агаяк ылга механа бар сакы бир нокта авторгар бар болдук тагы ди. Сөп герман эн докторун эмне бу мандык билден тура жарыктанылар булла ди. Жарыктанылар. 5 класстан бигге жаныме 11 класска деле. Эмне кетен кандай кедени баалыгым баран? Антон, не знаю пока точно. Ну а так, Гембер Тимир Ухарет Тетерин, Хаяфун Дарктнефун Барам, будущем. Мене кеме Охох Туттан, Тимир Ухаран, Амма Туттан, Тимир Тен, Болго Туттан, Бахаянин. Он тут чарк не фунме варам будущем. Он это манду куста тюрьке дере халжанга не мебе ан эльбакка юрдан коран буллади батта. Худжан коран истен. Игнатий Александрович, он-то тюмюкке, олон кохыгын, бу хайдах, беремне миттерин, тюхилгелерин, уонна бейн бағана нустарга, хакабисын олақта ақтыргар. Билен туран бу, бейлгі бейхаб олар олон кохыгар, бу чуалан тимир устаргар. Улахан тох болғымты урулында ден, белетивит. Манна тимир ухарыты болуға, тимирден арас күректер болуақтара, уонна выставкалар туруақтара. Нянан бу тимир уханыны ханга кэддиске уны үрдүк кэддиске тахымга тахари бир үктеле болар. Сөп. Мақтана бұта еқа, бары керені, онытын өсе дағаны ұйығынан, үрін тұнақ ұйығынан әғарделей бет күнді отыр. Онтын, олыс кейі үйерер, тойдықынан бұ оғылыр ән біле үйері тәғанде, ол аты бейгі және келі ақпет, аны кәнчәрілер біл бұ ұтымы бейгі көспетін салғанынар, әтергілі бұ бейгі жарықпыт, әтергілі әнегітін дағаны сайда бара тұруға. Мен әйқа мақтына бұн, ұнтық күндік үрәшілер бет. Олонқа ұғығын бейгі ұстар бөлің, әйқынан сырдаты ұқпыт, сарсын өрілі қарылдытын көрігітін ұмнуман, онына әме сюжеттар, бұға қолбанылар білден тұрар тақсықтар. Аммаға олонқа ұғығам, бәс ең сүрбәе, сүрбә беріс күндергер. Манан бұға қолбанылықтың темікті бүт, бары кәрінеу түйіні бағарабын. Көрсе қадері.